Kardom, lasi gambling. Itum Karbi Anglong along semi non semi itum along gambling abangke itum along ka-addict atum semi dopiklo pen kanghok semi thetan do dak semi. Lasi pini so video along semi itum chethan dam labi angtonsi itum psychologist pen chenglok angtonsi itum along brain system angton itum chethan dam lapu. Mane kosonsi ke-work ma, kosonsi akam suli ma angton itum chethan dam lapu so video along semi. Bonsemi itum dak chethan dam dia aphrang semi itum asa sovet semi kopi a-reason si itum dak laso alam chethan ma semi itum chinidam sina. Lasi first itum dak chinidam meng lalo, itum along gambling. Lake gambling ke bang ke aphrang semi dolo lahai, anta me history semi dingpiklo. Bonsemi itum along gambling pu ahormu non nangkele pen itum Karbi Anglong youth, non Karbi a-youth atum aphan semi itum along kahepahangno dopiklo. Itum along kepahangno kalukson dopik anlo laso gambling ajoine pen semi. Penang atum addicted detpo mane ahem along semi chehangpo, ajahak along kephreng chohangpo, aphreng chepado-opo, ajahak me mane gambling chiri ni hedi laso system po. Anparke ekdom penang semi amena chepasung dolo. Athe mane dak itum along ajahak me lonely pen semi stress lahai semi mane keklem dopo pen ke ako stress ansi barhi dopo. Lasi lahai an semi dopik a-reason abangke lasi itum along kanghok thetan do. Lasi so video abang itum ke la kecheng kejut an semi nanglang thorne itum so video along semi kecheng kejut an semi itum chethan dam jap angtonsi semi. Lasi a-video le pangcheng thuna. Was a regular at the gambling haunt at the taxi stand at Dolmukh Chariali. Now, these debts have been accrued through betting during the previous IPL seasons. Gambling addiction, it's often also called gambling. Gambling addiction. It didn't win. It had literally become a matter of life and death, and I was gonna get Casino pensi itum pangcheng ponpo. Lasi first lake casino. Casino mane ke Italian a-word pensi pulo, lake house pensi pulo, mane hem isi, casino mane hem ason. Ya hem ason hedi mane hem arlo si pathu ti ason abangke laso casino pu nangklang chenglo lake pirthe along laso abangke first lake gambling nangklang cheng. Kalong history along ke pudam ke lake salon pulo first nangklang cheng. Late isi ahem along so tambola pu, India along ke tambola pulo. Gaming machine pen slot machine to hala semi do lapen ke isi abangke table games, la blackjack, craps to lapen ke random numbers games, bingo, keno, lapen ke roulette, lapen ke house edge, lahai an semi dolo lapen ke slot machine. Mainly specially itum dak chethan abangke slot game alam si itum dak chethan po. Athe mane itum dak Karbi Anglong along ke slot game ahormu si itum along dak ke-addict bisi lo. Bonsemi itum slot game semi direct le pathu mali. Bonsemi itum along slot game semi labang itum dak pathu abangke itum la internet pen mate apps pen kacho-en a-apps semi do, itum along poisa thapte poisa long do. Ajahak than semi itum theklongpo, ajahak atum abangke fake do pulo ason semi do lo, itum theklong. Inspire dunpo lapen ke itum along semi penang semi ason do dolo. Lasi dak itum along chinidam po pi apot mas ma. Apot ke-use lake company atum isi psychology si ke-use lo, laso abangke lasi psychology atum ke-use ateng pute hoso tricks, casino to lahai a-system kebonai abangke dak ke hem arlo si doji, hem arlo semi nohok thirki ta bibelo. Athe mane dak pe-addict luji a-time ji pilu thansi atum abangke keklem lo laso pen semi. Lapen a-color semi lang tame, lasi a-color semi la casino along abangke mane aker er clear lir semi do, mane lake isi mane treasure puson he, mane poisa do asonsi itum along patheklongpo lason a-feel si monit aphan pavangpo laso psychology a-trick pen semi. Lasi laso apotsi monit atum semi hadak semi luchok tilo. Lason thak a-technique si non itum dak phone along semi asonsi early accessibility semi dolo, mane direct use phit use phit pen chatpiklo, mane itip keber te vangphit vangphit. Lason system an over song 500 spin an un, mane 1 ghonta angbong along semi 500 an spin un. Athe mane keber an semi direct vangphit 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 lo. So charting apot semi mane kring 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 bedi direct keber an semi vangphit. Laso apot semi itum along 1 ghonta pen 500 bar an charting un laso apot abang. Athe mane monit aphan direct pe-attract phit phit han lo, mane pa-distract dari han lo, kaprek along hedi direct pa focus luji ansi laso abang ke bonai lo. Illusion of control pu do lang. Illusion of control pu psychology trick use abang lason lo, mane ke alang thon mane pamanghu pen semi pa-control, mane control un asonsi chetheklong lo laso game semi. Bonsemi la isi lahai a-game ke just mane isi a-luck pu systems ke bonai lo ke. Athe luck pu dali company me langnam te lake isi 50-50 athe lahai an semi itum along latum pilap pulote atum ali semi longle teji. Lasi laso apot semi latum penang semi mane ke-try semi dolo lapen ke laso abang ke mane amena control un asonsi pa-feel po monit aphan hedi, mane iti berlo pute longthi mini bon pongko berthulo, pongko berthu pulo asonsi mane monit atum berbom berbompo, poisa semi ako pachevar bompo, mane la-an loss lo pute la stress mane dia pu ekdom matha sungpo jatpo, ne la-an loss detlo, ako poisa thapthulipo, ako lalo ke dak semi alangtum semi ako manghu thulipo. Mane dak semi ako alangtum semi poisa thaplo ke dak long mini bon, la-an si poisa chelongthu mini bon, pongko thapbom thapbom pulo ason dambo. Bonsemi ladak ke nangle kehai kelelo. Laso abang ke kehai abang ke company atum si kehailo. Athe mane pilo, athe latum abang ke hadak casino along a-trick si ladak semi kevan. Lake isi 50 by 50 ason. Lasi isi dak win spin along semi itum langnam pulote hadak ta isi sop abang ke pini isi abang black pen isi abang red do. Lasi black nang abang ke monit atum lapu-an example 50% nangtum enlatlo. Lapen red nang semi pu-an ta namlaplo atum semi 50%. Lasi 50-50 atum enlap lote ha 100 doji. Lasi 100% an latum cherai laplo pulote inut ma inut asai atum longvekpo. Obviously longvekpo, bonsitame hala company atum konat longpo ke. Lasi so trick sitame alangtum use sitame dak spin sitame, dak do lapu first side along sitame dak zero do lapen lapu aber sitame 00 do. Lasi so adim along jongsi jangthot pulote lake latum sitame chelonglokpo. Lasi 40% sitame aber nangkom nang laso. La-ansi a chance dochot monit aphan abang ke. Lasi lason thakthaksi non dak gambling along apps sitame longlo, hala an abang ke company atum cherai longlappo. An sitame itum along mane laso trick si use bom si dopik. Bonsitame itum along psychology trick dopik, alangtum kecheng tu non nanglang thornot, mane itum along chini pon bompo, mane ko-ansi itum along trick do ma psychology sitame. Lasi itum along first itum scientific pen langdam pulote itum dak abang ke itum along dopamine release det itum a-brain along. Jongsi itum along isi reward, lapen isi reward pen excitement hailo sitame itum along dopamine release det. Lasi dopamine pu ke itum a-brain arlo si do, lake middle along, itum a-brain middle along si dolo dopamine pu ke, mane itum happiness to ho lahai, mane pleasure lahai sitame nangpi pulo, mane ining karong to ho, lapen itum along mane di, mane ke-feel ke good, mane domesenlo jo lahai sitame, mane dopiklo lahai an sitame itum along ke addict hormone ke dopamine si mainly release lo. Dopamine ko-an ma ke release la-an lo itum along sitame ke addict po hormone sitame. Lasi dopamine ke release ke chapiklo itum along la pini gambling along ke, la task kapathu pen bisi thulang to gambling ke. Lasi lahai an sitame kopi apot ma bang hala mane speed olo pachat olo. Lapen a-color sitame dak ke a-clear lir ker erlo. Mane monit atum a-psychology ateng pen sitame kelanglo ke, science atum ateng pen sitame. Lasi so apot pen sitame latum sitame daksi mane use pon bomlo lason sitame. Lasi angko la chot kelang dak itum along dark mode le la phone along bi sitame ladak abang ke chingtingte. Athe mane pai track very han lo abang. Sitame mane longle pin bo kalilo, dak company atum sali ke dolo, bonsitame nang 1000 rupees nangpetpo. 1000 rupees nangpetlo sitame ladak sitame nangkelong me 600 abang palongpo. Lasi 600 abang nang me tuni pen palonglokpo, try upo mane phoi ba ber nang longthulokpo. Lasi so 1000 along sitame nang mena abang ke che-feel abang ke mane ekdom longlo sitame nang ma chetheklongpo, mane ne unlo pe hedi, mane ne lakh do jat do pu lason jo, lasi so thakthaksi mane pini sitame long bompo latum sitame. Amai ke lose abang lo lang ta, ala example 1000 along alang along only 600, but 400 ke loss thul dak masi. Lasi angko laso apot sitame angko longthi mini bon pongko, pe thulu pongko, thap thulu pongko, son lo ke loss bom lake, ke loss lo la game si ke loss lo ke. So game ke loss lo ke. Lasi lahai an sitame loss bompo, un-elo aphi abang ke long mini bonpo, chorampo bang along. Lapen hem family pen sitame lahai alam sitame chebohongpo yatpo. Lason lasi so apot thap bompo di, mane lut bompo mena abang ke. Angton isi chejorlappo lake ke, ko-an keklem chepaduk poisa anta daksi lutlappo lake. Lasi laso ahormu abang ke isi kheno tovar pusi pulo. Lose discuss as a win pusi pulo, han abang English pen sitame. Lasi lose discuss as a win abang ke, laso abang ke mane ekdom kerem aputhak ke hai asonsi pache-feel mane theklongpo monit atum sitame. Fallacy sitame lahan abang ke pulo. Lasi son abang ke mane monit atum loss sitame mane ke-feel abang ke win, mane kehai asonsi che-feel po lang. Sound sitame hala dak arki kring kring pudun di laso a-sound ke lake C note si lang sitame ke-use lo monit aphan mane. Ong asonsi pache-feel po lake C note pulo. Ke pu ke universal pleasure pusi pulo. Dolang, free bonus pu lake. Hala casino along hoi ason lo, mane free bonus pu first la casino along ta pathu de angko la first entry aphan abang ke mane offer mane business lason bonus sitame dodo pusi pulo. Laso apot poisa longpo lang sitame o ne lakh do ne thekser jat pupo, poisa sitame varong ongpo. Lasi son thaksi itum along dak sitame itum along first entry register kori ke itum along bonus sitame longji. Di mali mal si bonus sitame itum longpo ladak, itum phone along install lo pulote anke dak sitame ajak asapso ban sitame longchompo. Anpar ke long-o asonsi feel po di. Lasonsi thapbom thapbompo mo aphi pen pe addict det. Lasonsi pe a-profit ke-ong nei a-gambling adim ke, Galaxy Macau 2019 lake revenue lake $8 billion an sitame kepi do. Lasi lason thaksi di itum along sitame ke-loss dopik lake company atum si ali do. Itum along sitame nangkesan lake poisa nangsan lo, itum along sitame penan sitame ke-loss dolo pen ke ahem kemesen si din sitame chephlangno dak pu lason asasvet longchom pen sitame itum along ke-loss ke-ong, ke-loss ke-ong lake. Bang kaprek kaprek lake fake, mane ke-win do ladak sitame haidet do, lason nik lan an si kelong sitame lahai sob fake saide lo, lake original kalilo, alangtum sitame lahai mane monit aphan palat saide mane pakhok pen sitame lason pini po anpar ke laso adim along a-trap sitame pajanglut titilo. Lasi laso an sitame itum along kenohok abang thetan do the mane ke. Lasi itum along ke sitame mena mehenat pen mane itum skill pen lahai pensi itum komai si bor-i nangji athe mane easy money ke itum along kaki tame lasting te. Lasi penan an big win atum aphan sitame, kehai atum sitame lottery kehai atum sitame latum an sitame alom et tame duklut titi dodo lake. Itum along research kuriam sitame longji lahai an sitame. No, nangtum an sitame theklong pala research nangtum an sitame kuriam te theklongji mane ko-ansi billion atum mane la lottery kehai atum sitame chiluthur lake. Athe mane poisa value ba chinidetlo. Lasi easy money pen la hard work abangke itum along difference olang. Athe mane itum along poisa kamaiji pulote itum along isi value pithek nangji monit aphan, la value lapen ke isi skill, lapen ke isi along, mane hard work le. Lasi la itum along la three, tinta abang itum along main lo, mane, pinangpo. Lasi itum along, mainly ke itum along kaike seme, chepaduk abang si best option. Mane chepaduk mane, itum along, a-value chipi seroi pen mane, genuinely pen keklemsi itum along ale seme long hai seme. Lasi lahai an seme itum along pini pen abang pen stop abang si, thanlo dak seme lasi itum along asapso vet seme itum along dak science pen seme chini abang ne seme dak, pa-clear pon an abangke lalo itum along dopamine. Lasi dopamine abangke isi mainly lake dopamine abangke itum along part along produce nai hormone lo itum along ke lake area lake itum along a-brain mane, mid-brain la sufficiently, dak itum, war trail alongsi itum along laso apot abangke do. Lasi first itum along koipi a-impact along itum a-brain along do ke. Lasi itum along laso apot ventral tegmental area pu VTA, lake reward system lo laso apot abangke itum along kam pasuli ke mane ajat ahormu longlo ma gari manon ajat seme itum along longlo pulote laso apot abangke mane ning paparong rong laso apotsi itum along, kam pasuli laso apot abangke. Lake, ventral tegmental area VTA pusi pulo. Lapen itum along second abangke itum along ke, substantia nigra abangke itum along happiness. Itum along ning paparong dol hai nangpi bol abang laso a-brain cell abangke. Lapen isi abangke itum along ke basal ganglia pu dang. Basal ganglia ke itum along habit seme abin kanghoi. Yu lahai an seme laso a-process seme itum along connect dam lap ti lahai. Itum along gambling alongsi enlo pulote itum along drugs ke diga tenglo abangke. Lasi isi abangke itum along ke, frontal cortex pu dang lake decisions making lapen ke, manipulating emotional control lahai lo. Mane itum along labangke itum along kosonlo mane emotion hedi, emotions lapen ke lahai monit, kemang hudun lahai an seme itum along emotion control pulo lapen decisions making kopisi klemsi me ma lahai si me ma lahai an seme itum along laso brain system si itum along work korilo. Lapen isi abangke itum along ke, limbic system do nang. Limbic system lake memory, behaviors, lapen ke itum along, past memories lahai an seme kechibi apot abang. Mahang reaction thong lahai seme dodun di lahai na along seme apran ke drugs, mane drugs pensi, China thon seme paduk lut lo, laso drugs pen seme. Laso ason athak si itum along gambling along seme drugs ateng lo ta. Lasi so la, la le jo, thap un-e te itum along seme dunrak tim seme dodo. Lasi ason athak si itum China along seme langdamlo pulote hadak seme, aphrang India pen seme alangtum si duklang, India atum si first, 1947 itum along, dak country longdet pen seme independent longdet seme alangtum abangke aphi an si kelong thulang 1948 along an. Bonseme halatum abangke duk nai country ilitum India so, so seme keplang lang. Lasi so pen seme itum along dak India British atum si mane, drugs ke supply pen seme alangtum seme, alangtum paduk lut dak abangke. Lasi la-an alangtum kesung pen chepajok si nonpu seme alangtum, keplang, alangtum mir ason ya opium pu do laso abangke e pol so abangsi, supply 1960. Laso si alangtum seme, kepipi mane, laso, alom si so war abangke sulilo te war abang direct war kali latum keklem la strategy abangke, drugs abang hu jok joram po, pedik po, paduk po, ekdom dak abangsi pachethok lap po latum abangke. Lasi lahai an seme, isi a-solutions lo pen ke itum along, Karbi along do-an seme itum along seme so drugs, laso, gambling ma itum chepajok si keme lapen lake isi me-o ahormu abang ilitum gambling along abangke. Lasi kadokave atum seme, un-an seme share tha lapen pachini tha la game pathu erver la addiction atum seme laso, pini itum along gambling app song seme. Lasi lahai an abangke itum along, kemesen ahormu abang kali pusi ne seme mathadam lapen ke, ne chot kelo itum scientific research le itum ridam seme laso abangke sonsi longvekpo. Lasi, nangtum an seme share tha so video, mane Karbi Anglong atum an seme itum pachini nang lapen nangtum kopisi so adim along opinion matha ma, nangtum nangpathu ma, mapathu the ma ajat ma seme comment along seme pachini non lapen an seme so video seme share nang, kachini atum seme pachini nang, atok sop angton an seme. Lasi pini video an helo, kardom.